hwn yn iawn, ydych chi? Ac diolch i'r ganolfan am wahodd fi i dreithi yn y dilyniant Darlith O'Donnell sydd pobl o safon uchel iawn wedi wneud o lle mae dyletswydd yn pwyso'n drwm arna fi fanna. Ond o leia gallai ddweud bod fy mhwnc yn berthnasol i'r ganolfan sydd ei hun heddiw a cyn heddiw wedi mynd i'r maes lleiafrifol ac yn wir i'r brifysgol yn Nghaerfyrddin mis nesaf. Mae cynhadledd rhyngwladol a fel dwi'n deall mae rhyw 100 o bobl o bob man yn dod yna. Felly o leia dwi fel falle yn y lle iawn efo'r sgwrs yma. Ac mae'n braf iawn, i mi fod mewn lot o lefydd ennill, dwi wedi bod yn Aberystwyth cyhyd, fel bod i'n nabod agos i bawb yma, a diolch yn fawr i chi am ddod. Wel, mae teitl y ddarlith, neu'r sgwrs dwi'n mynd i alw o'ch blaen chi, a mae pob elfen o deitl fy sgwrs yn syniad. Hynny yw, mae Ewrop yn syniad, mae Lleiafrif yn syniad, a mae hyd yn oed iaith yn syniad. Mae syniadau'n gallu newid, gellir hefyd eu cwestiynu. Gan gadw hynny i gyd mewn cof, yr hyn sy'n gen i mewn golwg yw taith ymchwil o gwmpas y syniadau hynny yn y gobaith o ddeall yn well pwy yn union ydyn ni. A pan dwi'n dweud ni, wel wrth gwrs bod ni'n dechrau o safbwynt Cymraeg, ond dwi wedi trio agor y meddwl i bersbectifa sydd yn perthyn i lefydd eraill falle yn y map lleiafrifol. A dwi yn cydnabod bod fy mhrofiad fel sy'n amlwg o gyflwyniad dylan naill yng Nghymru neu yn Ewrop. Ac erbyn hyn mae rwy'n yn ymwybodol iawn o leiafrifoedd mewn yn y byd tu hwnt i Ewrop, ond gael dweud fel hyn, mae'n sgwrs i braidd yn Eurocentric, ond mae'n Eurocentric gan wybod bod o'n Eurocentric. Gosodais 2 arwyddlun bach wrth ymyl y teitl i ddynodi 2 echel y sgwrs. Caiff y goeden fach gynrychioli rhai syniadau am natur a dirgelwch iaith ei hun. Caiff arwyddlun y mosaic gyfeirio at y patrymau gwleidyddol o drefnu gofod daearyddol. Term cymharol, nid term absolute yw'r lleiafrif, a'i ystyr yn dibynnu ar gyd-destun. Yn y ganrif ddwytha, oedd yna gorff fydd rhai yn cofio o'r enw yn Saesneg, Bureau of Lesser Used Languages, ac yn Ffrangeg, des langues moins utilisées. O'n i ar is-bwyllgor Cymraeg ar y dechrau un, ac dwi'n cofio y peth cyntaf ar agenda oedd sut mae ddim mynd i alw'n hynna'n yn Gymraeg. A'r cynnig cyntaf, wrth gwrs, oedd ieithoedd llai ei defnydd. Wedyn, oedd yn bresennol, oedd Cymro, dwi'n meddwl bod yn dod o Wynedd, sydd ddim yn syndod, a barn cadarn iawn, a wedyn na i fyth derbyn hynny. Di'r iaith Gymraeg ddim yn iaith llai ei ddefnydd yn Nghaernarfon. Ac ond y taro hoelen ar ei ben, cyd-destun yw bob peth, te. Wel, cyd-destun y daith gyntaf, oedd hwn yn gweithio gyda. Falle bod hwnnw yn... Clicker rwan.
Oedd yn gweithio berffaith yna, rhag braw. Mae'n symud yn ôl. O reit, wedi ffindio, da ni. Dyma lun Ewrop o Loeren. Gallwn ei lenwi a rhai syniadau digon cyffredin am yr elfennau ffurfiannol yn hanes Ewrop. Yn gyntaf, wrth gwrs, ymerodraeth Rhufeinig, heb anghofio ymerodraeth y Dwyrain yng Nghaer Gystennin. Mae'n rhaid bod y codd amdani wedi ysbrydoli sawl ymerodraeth wedyn, meddyliwch am y geiriau o'r un tariad, Cesar, Kaiser, Tsar. Mae deoliaeth yn ein darluniad ohoni hi. Da ni'n meddwl am y chwaith am y llengoedd yn martsio, yn goresgyn y llwythau ac yn gwthio'r ffiniau. A'r funud nesaf, da ni'n meddwl am trefn a chyfraith Rhufeinig sy'n dal i'r araf efo ni, a'r Pax Romana tu mewn i'r ffiniau. Rwy'n siŵr lle mae'r Cymru yn uniaethu yn dda. Mae'r ddeuoliaeth honno'n trosglwyddo wedyn yn ddigon hawdd i'r genedl wladwriaeth fodern ganoledig. Ac eto mae radd, a falle radd pwysig o wahaniaeth. Mae'r syniad o ymerodraeth yn awgrymu tiroedd eang neu arwasgar, lluosogrwydd o fewn gwahaniaeth, o fewn undod, yn dweud. Roedd ymerodraeth anaml yn llywodraethu yn anuniongyrchol drwy benaethiad lleol fel yn achos yr Ottoman neu Prydain yn India. A dyma gyfle annisgwyl i mi, achos o'n i'n gwybod dim am O'Donnell, dyma gyfle mi sôn am noddwr chael y ddarlith hon. Gwyddel a fi'n gweithio i Lywodraeth Prydain yn India am 10 mlynedd ar 20 bron. Charles James O'Kane O'Donnell. Dyma ddywed Dictionary of Irish Biography amdano. Right. Na i adael i chi edrych ar hwnna yn hytrach na darllen allan. Fe welwch mae pledio achos amlieithrwydd a threfn datganoledig mae O'Donnell yn y dyfyniad cyntaf. Dengys o'r ail dyfyniad, ei fod yn genedlaetholwr gwyddelig fel y deallwyd hynny ar y pryd. Mynegodd Saunders Lewis o'r union un safbwynt yn y ganrif nesaf adeg sefydliad Blaid Genedlaethol Gymreig. Roedd am gael dominion status i Gymru a digon o hunan lywodraeth i sicrhau parhad ein iaith a diwylliant. A'n nôl i'r... i fod nôl yn Ewrop. O reit, ni. Yn sgil yr ymerodraeth Rhufeinig, wrth gwrs mae Cristnogaeth yn lledaenu ac ar gweith arhaniad cynnar rhwng Eglwys Rhufain a'r Eglwys Uniongred, a sawl rhaniad gweidlyd wedi hynny. Cadwyd rhyw gysyniad o undod gwledydd cred. Erbyn hyn, mae seculareiddio ac amlddiwylliannedd wedi llacio gafal y bydolwg hwnnw, ond hawdd gweld sydd roedd Cristnogion yn arbennig fyswn ni'n dweud Catholigion yn yr 20th ganrif, Saunders Lewis unwaith eto, wrth gwrs, yn gallu creu naratif diwylliannol Ewropeaidd oedd a lle i'r diwylliant Cymraeg a'i hanes o fewn patrwm gwledydd cred. Dyma, rhaid cofio, bwysig iawn, am iaith o'r eglwys sef Lladin, yn y gorllewin Lladin, Groeg a hen Slavoneg yn y Dwyrain. Dyma am ganrifoedd oedd prif ieithoedd llythrennedd a disg yn ogystal â'r diwylliant crefyddol. Y rhaniad bwysig wedyn oedd rhwng iaith disg ar y naill llaw a llafar gwlad y lingua vernacula, term digon eang i gwmpasu holl ieithoedd a thafodieithoedd y cyfandir. Roedd hyn ar ryw olwg yn rhoi yr un statws i bob iaith heblaw y lingua franca. Nawr, o'n i'n mynd, gobeithio fydd hyn yn mynd â ni yn gyflym. Mae'r ymerodraethau lu wedi dod a wedi diflannu. Dyma tiroedd Aragon yn y canol oesoedd, Pencadlys Barcelona, iaith y weinyddiaeth, Catalaneg, sy'n bellach yn iaith llefrifol.
Dyma gymanwlad. Beth oedd o ddeud gwir oedd un dyn gwisgo 2 goron. Lithuania Gwlad Pwyl, mae'n cynnwys llefydd fel Smolensk, sydd heddiw yn Rwsia, Minsk, sydd yn Belarus, Kiev, a bron y cyfan o'r Ukraine i lawr i'r Donbass, yn ogystal â Gwlad Pwyl, a'r holl gwledydd Baltic, o Estonia yn y gogledd, Riga, chi'n gweld y fanna yn Latvia. Felly, falle byddwch chi'n deud, pwy sy'n cofio am yr ymerodraethau yna? Wel, mi synnwch chi, fel mae cof yn ôl sylwebyddion yn papurau Ukraine, pan ath Zelensky i Wlad Pwyl i gwrdd ar prif weinidog yn fanna ddiweddar yn ôl y sylwebyddion, oedd yna wedi trefnu falle yn y dyfodol cael rhyw fath o ffederaliaeth. Byddai'n dod ar beth rhan helaeth o'r tir yna. Eto, hynny, just wrth basio. Gawn ni aros ychydig ar ddiwedd y 14 ganrif ar 15. Yn y gorllewin, mae'r gwledydd arfordirol nath uno'n gynnar. Trwy drais, trwy priodas, dynastig ac yn y blaen. Dramor mae hymerodraethau nhw. Gwledydd newydd sbon yn y flwyddyn honno yw'r Almaen a'r Eidal, yn naill a llall dim ond ar y map ers 1870. Llai na hanner canrif oedd ar ôl gan o'r ymerodraethau mawr yng nghanol a dwyrain Ewrop. Fel byd cyntaf dathan nhw i ben. A teg gofyn beth yw'r cof amdanynt o safbwynt y Lleiafrifoedd Ieithyddol niferus iawn. Wel, dwi ddim yn gallu siarad dros nhw, ond dwi wedi darllen falle bod ni ddim yn gwybod digon i drafod lleiafrifoedd yn cyd-destun sydd yn ddiarthyn ni, ond un mae'n prawf mae modd edrych arno fo yw addysg yn y famiaeth. Erbyn diwedd y 14 ganrif ar 15, yr oedd bron pob uned wleidyddol da chi'n gweld ar y map ar draws Ewrop wedi cyflwyno trefn addysg gorfodol o leia i lefel elfennol. Rhai wedi mynd yn bellach. A gwyddom yn iawn am yr effaith gafodd hynny ar leiafrifoedd Ffrainc a Prydain a o bryd i'w gilydd yn Sbaen hefyd, lle cyflwynwyd yr addysg yn iaith y wladwriaeth yn unig. Roedd y sefyllfa'n fwy ffafriol a lawer i'r dwyrain. Patrwm cymleth ac anwastad gafwyd yn ymerodraeth fawr Rwsia, gan amrywion o'r rhanbarth a chyfnod, roedd mwy o addysg yn yr iaith leol ac i lefel uwch yn y gorllewin yn tiroedd y Baltic a'r Ffindir, ac eto ymhellach i'r dwyrain sefydlwyd cannoedd o ysgolion dwyieithog wedi'r awdurdod a fabwysiadau polisi o ddysgu'r ieithoedd brodorol mwyn dysgu Rwsieg yn well, fel y Cymdeithas yr Iaith gwreiddiol, dwi'n cofio iawn yng Nghymru. Yn Awstria-Hwngari, tiroedd yr Habsburg, ar ôl 1867, gwarantodd y cyfansoddiad yr hawl i bob dinesydd gael addysg heblaw lefel y brifysgol yn ei iaith ei hun. Felly hefyd yr hawl i bob grŵp hyrwyddo i diwylliant unigryw. Yr oedd hyd yn oed gwahanol gatrod ar fyddin wedi'i trefnu yn ôl iaith. Does syndod bod rhai'n gweld ymerodraeth a Habsburg fel patrwm delfrydol o ran hawliau lleiafrifol. Ffactor dylanwadodd efallai oedd y cydbwysedd gymharol rhwng y prif ieithoedd. Y grŵp Almaeneg oedd y cryfa, ond dim ond ychydig yn gryfach na Hwngareg a wedyn oedd Czech. Oedd y grŵp Almaeneg llai na 30% o'r boblogaeth gyfan. Mae hynny'n peri rwy'n feddwl beth yw cyfrinach y Swistir hefyd, bod na rhyw gydbwysedd wedi bod Dio ddim wedi bod lot o help i'r romans, ond mae'r tair iaith gofawr a'r cydbwysedd. Yn ymerodraeth yr Ottoman, gweinyddwyd drwy'r system millet, a hynny am ganrifoedd. Mae syniad y millet
O ddiddordeb i ni, ni'n gwybod dim amdano fo tan yn gymharol ddiweddar, nad oedd yn ymwneud â iaith yn uniongyrchol mae o'r ddiddordeb, diffiniwyd y boblogaeth yn ôl crefydd yn 3 grŵp yn Mwslimiaid, Cristnogion ac Iddewon. Grwpiau wedi gwasgaru, i gyd wedi gwasgaru drwy amrywiol diroedd yr ymerodraeth, ac cytunwyd mesur o helaeth o hunanlywodraeth i bob grŵp y meysydd crefydd, fel chi'n disgwyl, ond hefyd addysg, diwylliant, iechyd a lles, gyda'r hawl hefyd i weinyddu trefn cyfreithiol hyd at rhyw bwynt, oedd yr apel yn gorfod bod at llysoedd Islamaidd, ond tybiodd sosialwyr Awstria, yr Austro-Marxwyr, fel oedd yn cael ei galw, adeg o'r rhyfel byd cyntaf, y gallai trefn o'r fath gael ei addasu ar gyfer grwpiau ieithyddol. Safbwynt nhw gallai cadw'r gweithwyr yn unedig yn erbyn y gelyn cyfalafol, tra'n bodloni ei gofynion ieithyddol a diwylliannol. Yn ddiweddar, gwelodd rhai pobl bod y apel trefn o'r fath ar gyfer grwpiau iaith mwy gwasgaredig. Hynny yw, autonomi nad yw'n ddibynnol neu ddim yn gwbl dibynnol ar diriogaeth ar wahân. Mae hynny'n golygu, wrth gwrs, bod unigolion neu rhieni falle yn gorfod dewis perthyn i grŵp iaith penodol. A dyna rhyw olwg sy'n digwydd yn achoswediad y Ffindir, grŵp lleiafrifol sy'n byw o fewn trefn cymysg o hawliau tiriogaethol a rhai o fath milet. Felly mi wedi llwyddo pasio just tu allan i Ewrop yn fanna. Lle dwi nawr? Reit. Dyma oes o'r ymerodraethau wedi dod i ben. Tueddwn fel lleiafrifoedd i sôn am cenhedloedd yn ennill annibyniaeth, ac yn sicr oedd y gwaith wneithpwyd gan fudiadau diwylliannol canol a dwyrain Ewrop wedi paratoi'r ffordd, ond rhyfel chwalodd yr ymerodraethau a chreu'r cyfle. Colli'r dyn nath Awstria-Hwngari ar ymerodraeth Ottoman, ac fe ddatgymalodd ymerodraeth Rwsia yn fewnol mewn chwildro a rhyfel gartre. Roedd Ffranc a Prydain yn fodlon iawn gweld Balcaneiddio yn digwydd, ac roedd yr arlywydd America, Woodrow Wilson, oedd o wir yn credu mewn hawliau gwledydd bychan i gael gwladwriaeth. Fe ail danwyd y ffiniau'n fras ar sail grwpiau ethno-ieithyddol, ond yn naturiol, enillwyr y rhyfel oedd yn tynnu'r ffiniau ar gost rhai gollodd y dydd. Collodd Hwngari er enghraifft siaradwyr Hwnghareg i bob un o'r gwledydd o'i chwmpas. Dyna chi 45 o leiafrifoedd newydd. Fel dywedodd cyfaill i Woodrow Wilson wrth adrodd yn ôl iddo am gynhadledd heddwch Versailles, mae creu ffiniau newydd yn creu problemau newydd. Gai ychwanegu ar rheswm ambell waith neu esgus dros ryfeloedd newydd. Symud eto. Nawr i wedi mynd un yn ormod. 49, ia. Wedi'r ail rhyfel byd, wrth gwrs, rhewyd y sefyllfa gan y rhyfel oer, doedd dim awydd i newid ffiniau tro hwn, wrth i'r sefydliadau Ewropeaidd datblygu gwell ganddynt oedd annog autonomi neu ddatganoli ar y naill llaw, a cheisio diogelu hawliau lleiafrifoedd o bob math drwy gytundebau megis y Framework Convention neu Siarter Ieithoedd Rhanbarthol neu Leiafrifol Ewrop, oedd yn fwy penodol ieithyddol. A dyma ni'n dod at heddiw. Gorfodwyd newid ffiniau wrth i Iwgoslafia ddatgymalu, chi gweld mosaic yn mynd yn mwy amrywiol. A wedyn, wrth gwrs, dath diwedd tranc yr Undeb Sofietaidd. Erbyn heddiw, mae mwy o genedl gwladwriaethau nag erioed,
a falle byddai rhai yn licio gweld chydig bach mwy. Gallech feddwl mae dyma fuddugoliaeth y syniad o genwladwriaeth. Ond aroswch funud, a thebyg iawn y bydd llawer ohonoch wedi meddwl am hyn ar hyd y ffordd. Mae hwn yn debyg iawn i ymerodraeth. Wi wedi, allan o barch i ieithoedd gwaith yr Undeb Ewropeaidd, wi wedi dewis map Ffrangeg i chi. Bod ni'n gwybod, wrth gwrs, mae Saesneg de facto yw'r lingua franca, a'i statws yn fwy tebyg beth i'r Lladin wrth i Brydain cilio'r undeb. Wrth gwrs yn troi chydig bach mwy'n bersonol nawr. Hwyr yn 80au'r ganrif ddwytha, ges i fy hynny mewn i waith dros Lleiafrifoedd Ieithyddol Ewrop adeg sefydlu Biwro Ewropeaidd yr Ieithoedd llai fel penderfynodd ni alw fo yng Nghymru. A'r canolfannau Mercator yn dechrau, a chynlluniau amrywiol eraill ariannwyd yn bennaf gan y Comisiwn Ewropeaidd, ond hefyd gan Senedd Ewrop ac yn blaen. Oedd hyn yn ganlyniad y sefydliad yma i gynnig yn Senedd Ewrop yn enw Gaetano Arfe, Eidalwr. Ac fel canlyniad i'r pasio hyn, y cynnig yma, neilldiwyd swm fechan o arian i helpu'r ieithoedd hyn. Dwi'n yn siŵr pa ieithoedd yn union oedd gan Arfe mewn golwg, ond oedd yr Eidal wedi cael tipyn o helyntion ar ôl diwedd o'r rhyfel efo'r Swyntyrol ac yn y blaen, ac wedyn wrth gwrs oedd y frwydr arfog yn para ar ôl marwolaeth Franco yn Sbaen am sbel, felly mae pethau fel yna oedd ganddo fo mewn golwg. Ond y peth cyntaf oedd rhaid i'r Comisiwn Ewropeaidd wneud oedd darganfod pwy oedd y lleiafrifoedd hyn. Fe'n gomisiynwyd ar ôl gan gyhoeddi'r yr Encyclopedia Italiana, a hynny ar frys fel sy'n digwydd pan fydd angen gwario arian y flwyddyn ariannol. Rhagdybiaeth pawb oedd mewn grwpiau oedd a phresenoldeb hanesyddol a thiriogaethol yn Ewrop o dan sylw, ond nid hawdd bob amser oedd tynnu'r llinell, hanesyddol am faint y rhaid i chi fod wedi bod ac wedyn y problemau tiriogaethol hefyd. Rwy'n credu mae hanes y cyfnod i'w sgrifennu yn iawn gan efo ymchwil proffesiynol, ond yr argraff i oedd bod yr arolwg wedi tynnu'n bennaf ar waith arbenigwyr ieitheg ym Mhrifysgol Rhufain. Pobl a rai mwy o ddiddordeb mewn gwahaniaethau rhwng iaith a thafodiaeth na mewn diffiniadau gwleidyddol o leiafrif. Daeth rhestr ryfeddol o grwpiau iaith bach a mawr i'r rhwyd, nad oedd modd eu cyfartalu â rhyw derm fel ieithoedd diwladwriaeth er enghraifft. A diffiniad gwyddonol, mewn dynodau, gwleidyddol niwtral oedd yr unig beth oedd angen ar y Comisiwn gan fod cryn gwrthwynebiad i'r gwariant gan rhai carfannau yn y Senedd ac o fewn Cyngor Gweinidogion ac yn y blaen. Y dau brif gyfiawnhad a ddefnyddiwyd yn gyhoeddus gan y Comisiwn oedd yn gyntaf bod yr ieithoedd hyn yn rhan o gyfaith diwylliannol pawb yn Ewrop. Dadl digon defnyddiol yn dactegol, ond o'n i'n meddwl braidd mewn perygl o neilltuo'r lleiafrifoedd i gategori treftadaeth. Mwy pwrpasol o'n safbwynt ni yn y lleiafrifoedd oedd yr ail ddadl, sef bod miliynau o ddinasyddion Ewrop yn siarad yr ieithoedd hyn, a dyma sut oedd y Comisiwn yn cyflwyno'r peth, oherwydd ffactorau hanesyddol a datblygiad anghyfartal nad oedd angen manylu gormod arnyn nhw.
roedd ei gallu i gynnal ieithoedd yn ddiffygiol ac roedd angen cymorth arnynt i godi'r lefel gyffredinol. Dylai dinasyddion Ewrop fod yn gyfartal ym mhob ffordd gan gynnwys yn ieithyddol. Harmonisation, harmonisation, gair pwysig iawn ar y pryd pan oedd Ewrop yn brysur integreiddio. Yn y blynyddoedd nesaf, roedd y Comisiwn yn noddi rhwydweithiau ac ymchwil yn ceisio darganfod beth oedd y lleiafrifoedd eisiau i helpu nhw a trio gysoni heina pholisïau cyffredinol y Comisiwn. Corff wedi ei lunio hyd fraich gan y Comisiwn Ewropeaidd mwyn ymgynghori a lleiafrifoedd. Dyna beth oedd Biwro Ieithoedd Llai, peth rhyfedd mewn ffordd, chi eisiau ymgynghori a grŵp, da chi'n mynd siŵr pwy ydyn nhw. Wedyn chi'n creu rhestr, a wedyn chi'n ffonio Rodri Morgan yng Nghaerdydd, oedd yn swyddog Ewropeaidd, a fo ffoniodd fi, a fi ffoniodd Iwan Bowen Rhys, a dweud, eisiau chi fynd i'w bwyllgor yn Nghaeredin i gwrdd efo pobl fanna, achos bod ni eisiau creu y broses rhyfedd iawn mewn ffordd, edrych yn ôl. Yr ateb mwyaf cynhwysfawr a damcaniaethol gafodd y Comisiwn gan y lleiafrifoedd, a falle bod neb wedi gofyn cwestiwn i lleiafrifoedd beth ydych chi eisiau o blaen. Ond yr ateb mwyaf cynhwysfawr a damcaniaethol gawson nhw oedd gan 3 cymdeithasegydd iaith o'r lleiafrifoedd eu hunan nath baratoi'r adroddiad Euromosaic a Glyn Williams o Fangor oedd un ohonyn nhw. Penderfynodd yr awduron trin grŵp iaith fel un math o grŵp cymdeithasol ymhlith eraill, yn hytrach na defnyddio diffiniadau mwy arferol a mwy dadleuol o safbwynt o'r Undeb Ewropeaidd megis ieithoedd di-wladwriaeth neu grŵp ethnig. O ystyried amrywiaeth enfawr y 48 grŵp a holwyd fel rhan o'r adroddiad Euromosaic, mae yna mwy erbyn hyn, doeth iawn yn fy marn i oedd gwneud hynny. Trin nhw fel grwpiau cymdeithasol achos oedd y grwpiau mor anhebyg yn dod mewn i'r rhestr. Eith pwydati wedyn yn yr adroddiad i fesur cryfder neu wendid pob grŵp, nid yn herma niferoedd, yn herma i allu i gynhyrchu neu atgynhyrchu ei hun. Ystyr hyn mewn iaith Cleig oedd mesur gallu'r grŵp nid yn unig i drosglwyddo'r iaith o fewn y teulu a'r gymdeithas, i ddal ei dir fel petai yn amddiffynol, ond hefyd ei allu i amsugno i recrwtio aelodau newydd a gwneud yn iawn am garlledion. Felly oedd hynny'n dwi'n meddwl yn rhyw fath o drobwynt oedden ni a rhai o'r llefrif oedd wrth gwrs wedi bod yn meddwl yn hermau ac yn meddwl am addysg fel y ffordd, ond yn mwy haniaethol oedd y fath o newid o amddiffyn i bod yn gynaladwy a falle ail afal ar siaradwyr. A wedyn oedd hyn yn ei dro yn gofyn iddyn nhw gloriannu'r is-adeiledd sefydliadol yn y lleiafrifoedd, wedi maes addysg, ond hefyd lot o bethau eraill gan gynnwys y cyfryngau dath yn bwysig i ni yn Mercator yn Aberystwyth. Ar y lefel Ewropeaidd hefyd, gafodd Biwro'r Ieithoedd Llai rhywfaint o gyfle i gyfrannu adeg lunio siarter ieithoedd ranbarthol a lleiafrifol. Oedd hyn yn broses reit hir, ond gafodd hwb aruthrol ymlaen adeg rhyfeloedd Iwgoslafia pan welodd gymuned Ewropeaidd bod rhyfel wedi dod ar drothwy Ewrop fel petai. Wedyn roedd hyn yn hwb i bob math o damcaniaethau a cynnig atebion i gwestiwn lleiafrifoedd.
Ond oedd y siarter yn bwysig fel yw safon reit isel, gallwch chi apelio ato fe o un gwlad i'r llall, yn bell iawn o gynrychioli dyhead ar lleiafrifoedd, gafodd ei mynegu tu allan i fflam Ewropeaidd yn natganiad byd-eang hawliau ieithyddol a baratowyd dan ardyn mudiad a Catalanaidd, a dwi'n meddwl bod Dylan wedi cyfeiriad hyn. Wel, dwi mewn peryg o sgrifennu hanes y cyfnod pan o'n ni wrth y ffas lo. A sgwrs am syniadau yw hwn i ddeud gwir. Digon at bwrpas heddiw yw nodi bod y sefydliadau Ewropeaidd yn y cyfnod hwn wedi creu categori o'r enw lleiafrifoedd ieithyddol o fewn fflam dinasyddiaeth yr undeb. Wrth arwydd o siarter ieithoedd Cyngor Ewrop, yr oedd gofyn i'r gwladwriaethau benderfynu pa grwpiau yn ei gwledydd nhw oedd yn perthyn i'r categori hwnnw, a wedyn rhoi rhyw syniad o beth oedden nhw'n wneud a beth oedden nhw'n fodlon wneud i helpu nhw. Oedd yr amrywiol grwpiau alwyd yn lleiafrifoedd wedi cael, wedi gweld rhyw fantas i fod yn perthyn i'r rhwydweithiau, wedi cael rhyw fantas o'r drefn o leia y lleiafrifoedd cryfa. Dwi'n ofn am y ffaith bod y rei gwana falle ddim fod wedi gallu cymryd rhan nigonol. Canlyniad hyn i gyd oedd bod y drafodaeth syniadol am yr ieithoedd yn ddisgwrs sosio-ieithyddol yn fewnol yn y lleiafrifoedd, ac i'r arfer y syniadau yn croesi ffiniau o un lleiafrif i'r llall. Y maes arall oedd y maes hawliau, ddau beth yn hlwm wrth gwrs, ond bod yna rhyw bresenoldeb digon ymylol a bregus fyswn ni'n deud o fewn y disgwrs hawliau dynol bellach ar gyfer hawliau iaith. Ond os dim byd yn aros yn ei hunfan, pallodd y symudiad tuag at integreiddio'r undeb Ewropeaidd oedd yn ganolog i'r datblygiad cyfnod dwi wedi bod yn sôn amdano fi. Mae pethau'n symud ymlaen, a mi all proses integreiddio ail ddechrau eto lle mae Ewrop yn y cwestiwn, a mae yna eraill yn eistedd reit agos i fi yn y llinell gyntaf fan hyn sydd wrth y ffas lo heddiw. Dwi'n newid cyfeiriad yn llwyr nawr. Mae'r gynhadledd nathon ni sôn amdano fo, dwi ddim wedi gweld y rhaglen eto, ond fydd siŵr y lot o sosio-ieithyddiaeth a cynllunio iaith yna. A mae hyn holl bwysig i'r lleiafrifoedd sydd yn gallu cysegri'r adnoddau i wneud y dadansoddi a datblygu polisiau. Ond wedi dweud hynny, dwi'n meddwl bod yna agwedd arall ar ieithoedd lleiafrifol, sef bron ynwfn y galon, neu pwy, sut mae'n pwysigrwydd iaith ac beth yw tariad iaith, a dwi'n mynd ar ôl, fydd neb yn syni bod i'n cychwyn fan hyn yn y byd deallusol Almaeneg tua diwedd y 19th ganrif, cyn i'r Almaen fel gwladwriaeth fodoli. Gallwn ni alw cyfnod rhamantiaeth cynnar, dim ond yn ei gofio nad yw'r term yn gyfyngedig i lenyddiaeth fel y teaddafod yn achos Lloegr. Roedd yn gyfnod eithriadol o greadigol mewn meysydd mor amrywiol a llethroniaeth, ieitheg, barddoniaeth, casglu llen gwerin, anthropoleg ac addysg hefyd. Ond ar iaith ei hun roedd y pwyslais ar draws disgyblaethau, caiff enwau Herder, Wilhelm von Humboldt a Fichte gynrychioli'r cyfnod sy'n gen i mewn golwg. Yr oedd rhai o'r rhagdybiaethau a wneithpwyd
am berthynas iaith a cenedl, os yn wir am bob iaith, bach a mawr. Ac mae'n arferol cysylltu twf cenedlaetholdeb a'r awydd i greu gwladwriaeth ar gyfer y grŵp iaith, ac apel y syniadau hynny, nid yn unig, apel y syniadau i weld nid yn unig yn y tiroedd Almaeneg heiaeth, ond hefyd o fewn ieithoedd canol a dwyrain Ewrop. Nid yw canlyniad yr un peth a bwriad fodd bynnag, a nid dyna oedd bwriad yr un o'r bobl nes i enwi. Felly, mae rhaid peidio darllen hanes ar ei ôl o'r model, yn wedig o gofio naturiaeth ac yn y blaen. Gyfynwyd paham na chafwyd yr un ymateb yng Nghymru i'r syniadau yma. Wel, mae pobl, dyn ni'n nabod wedi cynnig gwahanol resymau, ac fyddwn ni'n ychwanegu at rheina, neu allan rhoi rhan bwysig o'r ateb rwy'n credu yw nad oedd gennym brifysgolion a rheini'n llawn myfyrwyr. Achos oedd gwledydd Habsburg, er enghraifft, hynny yw, oedd pobl yn cael ei addysg gyntaf, wedyn ni yn Czech, wedyn nhw'n mynd i brifysgol Prag, ac oedd hwnna'n Almaeneg, oedd y syniadau yn cael rhedeg y prifysgolion Almaeneg, ac oedd y staff yn symud o gwmpas ac yn blaen, oedd yr Almaen ddim yn bodoli, oedd yr zon Almaeneg yn bodoli. Felly, dwi'n meddwl beth dwi'n dweud yw, bod hi'n wir bod rhamantiaeth wedi dylanwadu'n gynnar iawn ar y ffordd canfuwyd ni yng Nghymru o'r tu allan, gan deithwyr, hanafiaethwyr ac artistiaid, hwyrach o lawer yn y dydd y trosglwyddwyd i Gymru y syniad o'r genedl fel endid ieithyddol yn chwilio am wladwriaeth. Dwi am ddefnyddio delwedd rhamantaidd iawn y goeden i grynhoi nifer o syniadau fydda pob un ohonyn nhw yn gymleth o trio wneud am y ffordd arall. Yn gyntaf, amrywiaeth y dail. Herder yw apostol amrywiaeth, yr awdur yma rhai o'r athronwyr clatha sy'n trafod lleiafrifoedd heddiw yn dal i fynd ato pobl fel Charles Taylor, Will Kymlicka. Yr oedd Herder yn ifanc yn cynhyrfu wrth feddwl teithio i glywed caneuon bywiol yr hen genhedloedd. Pwy oedd yr hen genhedloedd? Yr Alban, wel, ia, Osian, Estonia, y Sami, y Pwyliaid, ia, a'r Almaenwyr eu hunan. Felly, mae'n dychmygu teithio i ddarganfod gwreiddiau bywiol ei ddiwylliant ei hun. Nid teithiwr yn chwilio am brofiadau exotic mohono, ond un sy'n chwilio am ffynonellau bywiol, bodolaeth, pob grŵp iaith, ac yn annog i bobl ei hun i archwilio a datblygu'r adnoddau sy'n ganddynt. Mae'r syniad o dwf ac o greadigrwydd felly yn gynwysiedig yn y ddelwedd. A dwi'n mentro i faes diwinyddiaeth a funud a gweld fy merch yna yn caribu oedi am. Oedd yn ei ysgrif am darddiad iaith, oedd Herder wrth gwrs yn weinidog Rufengil, ond mae o'n ymosod ar y fath o safbwynt mwy ceidwadol pietistiaeth Almaeneg bod rhodd Duw, rhoi un iaith wedyn tŵr Babel yn y Beibl, mae'n dweud, na, mae hwnna'n bychanu Duw. Be mae Duw wedi wneud yw creu dyn, golygu dynoliaeth. A rhoi a bod iaith yn yr un peth i bob pwrpas ar gallu i resymu. Fydda ni ddim yn gallu resymu heb iaith. Felly, mae iaith wrth wraidd creadigaeth achos chi'n creu y byd trwy iaith a trwy defnyddio chreswm. Ac wrth gwrs, mae hwnna yn fath newydd o ddiweddiaeth ar y pryd, ond o'n i'n syni ffindio 1864 adeg Steddfod
Llandudno bod bardd toreithog, ond mwyaf toreithog I gyfnod, ond nid mwyaf ysbrydoledig, gwalchmai, oedd yn weinidog hefyd fel pardd y cyfnod yna, yn dal I ddweud o'r mwy na lai ddim byd allan ni wneud dros y Gymraeg mwyach. Mae yn llaw, nawr ni'n wneud yn gorau, ond mae yn llaw diw, achos rhagluniaeth, diw rhoddodd diw eitha fo ymaith. Felly, fi jyst dweud hyn mwyn dangos fath o wrth wraidd yr amrywiaeth oedd herder, oedd y syniad yma o creadigrwydd bod ni'n creu y byd. Mae yna broblemau yn toes ynglyn â amrywiaeth, nid pobl drwg, neu nid pobl drwg yn unig sydd yn erbyn amrywiaeth. Da ni'n gobeithio, dan het arall ambell waith yn ffindio'n hynna'n yn dweud bod yna diwylliannau, da ni'n cwrdd â nhw, sydd enghraifft yn bod statws merched neu statws hoewan, neu yn anerbyniol, anerbyniol. A mae'n rhaid I ni, felly, mae amrywiaeth fel iaith, da ni'n croesawu pawb sydd yn amddeithrin amrywiaeth, ond dwi'n meddwl bod yna ffordd trwy'r cwestiynau hynny. Dwi ddim yn mynd bell ar ôl nhw nawr, ond mae o'n wneud ar ffaith bod mae diwylliant yn un peth, yn tydi mae o'n newid, mae o'n frwydr rhwng carfannau o fewn y diwylliant, a mae pob hawl gyda ni I rhoi cymorth a chanogaeth I carfannau, a da ni'n gweld yn dda mewn diwylliannau eraill, ond does dim, mae iaith yn cwmpasu yr holl gwrthddywediadau, mae'n cwmpasu'r gwrthddywediadau o fewn Cymru. Felly, yr ateb mae'n siŵr yw bod iaith ddim yn gallu cael I droi yn wrthrych. Mae'n fyw, mae o'n newid efo'r gymdeithas, ond mae o'n fwy na'r pobl sy'n siarad dros y gymdeithas ar ryw adeg, a bod eisiau ni gofio hynny. Reit, yr ail, gallwn ni ofyn am ystyr y gwreiddiau, a gall hyn mynd â ni I gyfeiriad mwy dadleuol. Gall gwreiddiau a changhennau awgrymu fod yn perthyn I deulu, goedynache, fod yn perthyn I genedl, yn yr ystyr ethnic, organic, neu o'r ddynoliaeth. Beth oedd gan weld o mewn golwg pan wedodd, beth yw adnabod cael un gwlaidd dan y canghennau? Wel, gan mae teitl yw, y gerdd yw pa beth yw dyn, fyswn ni'n meddwl y ddynoliaeth yn yr achos yna. Cwestiwn arall sy'n codi fanna yw perthynas y gwreiddiau a'r tir, y diriogaeth, neu hyd yn oed y pridd. Nid ystyr di-gyfnewid felly, sydd I reiddiau chwaith, ond dehongliadau gwahanol, ac yn ei plith y dehongliad Natsiaidd. Yn hwyr yn ei arfa, dath yr athronydd J.O. Jones ar draws gwaith herder ac arechiadau ffichte i'r genedl Almaeneg. Mae'n cynnwys detholiad bach o'i geiriau yn ei lyfr Prydeindod. Bu'n ofalus iawn wrth ddiffinio'r cwlwm yr oedd yn rhagdybio rhwng tir a iaith a chenedl I ddiffinio fel cwlwm yn y meddwl yn hytrach na chwlwm organic rhwng yr hil a'r pridd. Ond I ddweud gwir, falle wedi dod o gefndir athronyddol oedd wedi rhoi mwy o sylw i'r cyfnod yna. Bydde fel wedi gweld nad oedd herder a ffichte yn arwain at y casgliad Natsiaidd. Sôn am J.O. Jones yn gynharach yn ei yrfa ac yn weddol fuan ar ôl yr ail rhyfel byd,
Oedd o wedi dod ar draws y syniad mae o undod tir iaith a cenedl yn waith cynnar Stalin. Ac yn ei ddyfynu wrth gychwyn y drafodaeth am seiliau cenedl yn union fel y gwnaeth Arthur Jones yn yr un cyfnod, pan oedd Rwsia yn boblogaidd wrth gwrs ar diwedd y rhyfel. Ac yn wir, by'r un syniadaeth yn gref adeg chwalu ymarodraeth Rwsia a dechrau llunio'r Undeb Sofietaidd. Dyna pryd gafwyd, fyswn i'n dweud, yr ymgais mwyaf trylwyr erioed i gynllunio mamwlad ar gyfer pob cenedl bach a mawr o fewn ffiniau oedd i gyd fynd mor agos a phosib a ffiniau iaith. Ni pharodd yr arbrawf mwy na degawd, ond mae'n werth sôn am y syniadaeth tu ôl iddo. Yn ôl ideoleg Lenin, byddai'r gwahaniaeth rhwng cenhedloedd yn y tymor pell yn diflannu, ond yn y tymor byr, roedd hi'n hanfodol ar ddiwedd y rhyfel gartre cael cefnogaeth y cenhedloedd oedd wedi dioddau, fel oedd Lenin ei galw, o fewn carchar yr ymerodraeth, cael nhw i gefnogi'r chwildro, ac yr oedd mae'n garfanna reit blaengar yn rhan fwyaf yn cefnogi. Roedd angen felly feithrin y gwahanol ieithoedd a diwylliannau oedd wedi dioddau yn amser y Tsar i sicrhau eu teimgarwch gan ofalu ar un pryd os cenedlaethol fydda ffurf a iaith y diwylliant mae sosialaidd fydda'r cynnwys. Ac mi eithbyd ati o ddifri mwyn hybu llythrenedd a chalchgronau, llythrenedd ymhlith oedolion a plant, oedd rhaid yn nhw lunio gwyddorau ar gyfer nifer o'r ieithoedd, ac mae'n neithwyd hynny, rhaid sefydlu gweisg a chalchgronau yn yr ieithoedd. Mabwysiadu'r rheola reit llemi o'r fodi defnydd o'r iaith cynhenid yn y gwahanol gweriniaethau, hyd yn oed gwahardd perfformio dramau yn Rwsieg oedd wedi bod yn arfer a pethau fel yna. Sefydlwyd 11 o golegau milwrol yn y gwahanol gweriniaethau i baratoi milwyr yr undeb yn ei ieithoedd ei hun. Galwyd y polisi a hyn yn Koreanisatia, sef gwreiddio. Korean yw gwraidd, felly Koreanisatia, gwreiddio. Efallai am yr ystyr o ail-reiddio pobl yn ei cynefin o rhoi sicrwydd greiddiad ydynt. Cyfieithyr y term i'r Saesneg yn aml fel nativisation, sydd yn colli peth o ddyfnder yr ystyr ac falle yn brydychu dylanwad ymarodraeth oedd yn arfer meddwl am natives mewn ymarodraethau eraill. Roedd y polisi yn golygu tynnu ffiniau ar sail iaith ac fe wneithbwyd hynny drwy ymgynghoriad a negodi hyd at lefel leol, ond gyda bolsieficiad neu pobl o'r un anian yn amlwg. Un anhawster oedd bod llawer o'r dinasoedd mwyaf drwy'r ymarodraeth yn fwy Rwsieg ei iaith na'r wladau cwmpas, a credai Lenin, oherwydd bod trwch y boblogaeth, mae'n siŵr, dyma pam, yn dal i fyw ar y tir yn Rwsia, y byddai iaith y cen-gwlad gyda'r amser yn trechu iaith y dre, ond nid felly y bu, a erbyn dechrau'r 30au newidiwyd polisi Koreanisatia. Yn drydydd dehongliad o'r goeden, dyma ddehongliad mwy technegol, ond un gafodd dylanwad pellgyrhaeddol ar Lleiafrifoedd Ieithyddol Gorllewin Ewrop a ni yn ei plith. Pan ysgrifennodd herder ei dreithawd am darddiad iaith, trafod, fel dwi'n wedi trio esbonio, trafod cwestiwn athronyddol oedd o, a oedd y gallu dynol i siarad a'n gallu resymu yr un peth o ble oedd iaith yn tarfu yn fewnol.
Erbyn 1860, bron canrif yn ddiweddarach, yr oedd ffilоleg fel disgyblaeth yn disgyblaeth soffistigedig iawn, wedi dangos undod teuluol yr holl ieithoedd Indo-Europeaidd tu hwnt i amheuaeth gan bod yn orchest deallusol gwyddonol. A fe gyflawnwyd yn bennaf, nid yn unig, ond yn bennaf gan ieithegwyr Almaeneg, ac yn ei plith Jacob Grimm o Grimm's Law, pobl sydd wedi wneud â hynny, ac August Schleicher. Roedd ateb y cwestiwn am darddiad iaith bellach yn golygu rhywbeth gwahanol yn golygu tarddiad iaith, beth oedd yr iaith gwreiddiol yn hanesyddol a chi'n cyrraedd Indo-Europeaidd tabiedig. A dyma chi goeden Schleicher, a mae'r print, mae'n siŵr rhy fan i chi weld y manylion, ond mae'r Cymrish yna, a'r Irish, a'r Scottish, a'r Morrish, sef Llydaweg. Wn i ddim a fedrwch chi darllen teitl ei lyfr ar y gwaelod. Mae'n cyfieithu fel Damcaniaeth Darwinaidd a Ieithyddiaeth. Yn anffodus, ac yn arbennig o anffodus i ni, roedd syniadau Schleicher ac eraill yn y cyfnod wedi dylanwadu gan y gwyddorau naturiol. Roedd e'n meddwl bod ieithoedd hefyd yn dilyn cylch bywyd a morwolaeth fel planhigion, ei bod yn datblygu, yn ffynnu, yn gwywo ac yn anmarw. Roedd yr ieithoedd lleiafrifol yn amlwg iawn, fel dyn ni dweud yn Aberteifi, wedi pasio i praen. Os oedd testunau hynafol o'i cyfnodau eiraidd yn dal ar gael, bydda rhain un bwysig ei astudio. Ond am yr ieithoedd yn ei cyflwr cyfoes, roedd pob rheswm dros adael iddynt farw, neu hyd yn oed, achos beth wedodd Matthew Arnold, prysuro i marwolaeth trwy gwthio'r Saesneg yn y ysgolion ac yn y blaen. Ac oedd yna enwogion, yn y gwledydd dwi wedi sôn amdanyn nhw, oedd yn cadarnhau hyn ar sail wyddonol. Matthew Arnold ym Mhrydain, Ernest Renan, Ffranc, Miguel de Unamuno yn Sbaen, Unamuno yn Fasgwr, Renan yn Lydawr. Llwyddodd Arnold i gael sefydlu cadar astudiaethau Celtaidd fel y gwyddom yn Rhydychen i astudio'r hen destunau, a dyna ddechrau astudiaethau Celtaidd ym Mhrydain a wedyn yng Nghymru. Ceisiodd Renan wneud yr un peth yn y Collège de France, ond methu. Nath o'n wneud cynnig a droi lawr. A bu bron i Unamuno gael ei ethol i'r gadar basgeg gyntaf yn Bilbao. Y cyntaf i lenwi'r gadar Geltaidd yn Rhydychen, wrth gwrs, oedd Sir John Rhys, ac yr oedd e hefyd yn derbyn tranc anorfod yr iaith ddiw tra'n ymchwilio greiddiau'r iaith. Heb i'r hanes honno i gyd ddigwydd, tebyg na fydda'r ganolfan uwchafrydiau ddim yma heddiw, na fi na yma'n siarad. History has many cunning passages, medda T.S. Eliot, a dyla neb ymwneud â hanes sydd ddim yn mwynhau eironi ac yn barod i weld proses dilectidol ar waith. Mae'r ganolfan erbyn hyn wedi bod yn astudio rhai o'r teithwyr daeth i astudio ni ac wedi cydweithio brosiectau gyda lleiafrifoedd eraill ac yn wneud hynny yn y fan. Mae'r iaith nad yw'n ddiwiol greadigol wedi ei thynghedi i gael ei diffinio gan eraill. A dyna lle dwi'n yn diadael chi.